إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "الحج أشهر معلومات." Hajj, alor, li dapre bann mwa ki defini par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, enn dimoun kan li pe sorti pou li al fer Hajj, alor ena so bann mwa ki enn dimoun la li sorti pou li al fer Hajj. E le Hajj, li koumanse ofisielman le 8 Dhul Hijja e li pran fin le 12 Dhul Hijja. Alor donk, sa se le Hajj ki obligatwar lor bann ki ena le mwayin. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "من استطاع إليه سبيلا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا." Allah finn fer obligatwar Hajj pou selwi ki ena le mwayin. Le mwayin isi pe koz finans e lasante. E pou enn madam, adisionelman, prezans enn mahram. Donk, Hajj li faraz kan enn dimoun li ena le mwayin, ki vedir li ena larzan sifizan pou li al fer Hajj. Parski Hajj li enn pilie de Lislam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم." Islam, se kwa? Se temwagnaz linisite d'Allah e ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mesaze Allah, "وتقيم الصلاة", e to aplik salat, "وتؤتي الزكاة", e to donn lazakat, "وتصوم رمضان", e to gard roza Ramadan, "وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا", e to fer pelerinaz, fer Hajj si to ena le mwayin. Alor donk, Hajj se enn pilie de Lislam e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa obligatwar. Alor donk, ki vedir le mwayin isi, se toudabor ena larzan sifizan pou al fer Hajj. Larzan sifizan pou al fer Hajj, ki vedir ke si ou ena larzan pe garde, ou ena larzan ki egal a kantite larzan ki bizin pou al fer Hajj, ou bizin fer Hajj. "إن الله فرض عليكم الحج فحجوا." Kan Allah finn fer, kan Hajj finn vinn faraz lor ou, ou bizin fer Hajj, ou pena swa sa. Malerezman, boukou bann mizilman, zot pa konpran sa, be pli tar mo pou fer Hajj. Si enn dimoun, li finn ena le mwayin pou fer Hajj sa lane la, e li finn gagn loportinite pou fer Hajj sa lane la, li postponn so Hajj, li koupab devan Allah. Li enn kriminel devan Allah. E si arive li mor, li pa'nn fer Hajj, ki vedir li ena enn gro det ki li bizin al reponn Allah subhanahu wa ta'ala. Dezieman, Hajj, fodre ou ena lasante. Enn dimoun ki al fer Hajj, fodre pa li vinn enn fardo pou lezot. Li bizin kapav fer so Hajj, ki li pa bizin donn dimoun taklif. Alor sa osi pe montre nou ke, sirtou bann zenn, pa atann ki ou pre pou mor. Enn lipie dan kabar, la, aster ou gagn lanvi Hajj. Tou sa lepok la ou'nn badine. Tou sa lepok la ou'nn zwe. Tou sa lepok la ou'nn fer akter. Tou sa lepok la ou ti ena tou lezot depans pou fer tamasa. Aster kan ou kone la ou enn lipie dan kabar, aster la mo pou al fer Hajj. Aster la, zanfan bizin, vedir la, problem misie madam deroule. Parski misie, papa pa kapav marse, mama pa kapav marse, bizin pou pran li pou fer Hajj. Alor donk, kifer bizin ariv enn sitiasion parey, kan dan ou zenn ou ti sipoze fer Hajj, ou pa'nn fer Hajj? Alor donk, Hajj bizin fer, sirtou kan ou finn gagn iman, kan ou finn gagn konsians, tan ki ou ena sa zenes, profite. اغتنم خمسا قبل خمس. Profit de sink kitsoz avan ki ou perdi li. Nimero 1, enn ladan, شبابك قبل هرمك. To zenes avan ki to vinn vie. Alor donk, Hajj, sipoze bann zenn, kouma ou gagn, vedir le mwayin finansie pou fer Hajj, ou ena bonn sante, ou enn zenes, al fer Hajj, pa atann dernie ler. Parski dernie ler, li pou vinn enn taklif pou ou mem, Deziem, li pou vinn enn taklif pou lezot dimoun. Dimoun pros a ou pa pou kapav dir ou nanye. Dimoun pros pa pou kapav dir, "We, ou pe vinn difikilte lor nou. Kouma nou pou fer sa? Kouma nou pou get ou? Kouma nou pou sarye ou? Ki nou pou fer?" Me selman, pe bizin ale, aster la ou tom malad la. Se reste, pa al fer Hajj, pa al fer tawaf, bizin res avek ou. Nou pa dir ki vie dimoun pa al fer Hajj, me vie dimoun ki li, Allah finn donn li loportinite kan li finn rant dan laz, sa Allah subhanahu wa ta'ala finn desid li koumsa. Me enn dimoun ki li, li pa interese, li plito amize, tou dimoun ti inbesil, li tousel ti malin. Ziska kan li pre pou mor, aster li gagn lanvi Hajj e li met difikilte lor dimoun, sa li pa zis. Alor donk, ki nou pe rod dir par sa? Kan ou ena lokazion, kan ou ankor zenn, kan ou ankor ena ou full lafors, kan ou ena lasante, pa atann kan ou lasante disparet. Se pou sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Profit de to zenes avan ki to vinn vie. Profit de to lasante. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas." Ena de faver ki dimoun pa pran kont ziska li perdi li. Letan lib e lasante. Alor donk, tan ki ou ena lasante, al fer Hajj. Tan ki ou kapav depann lor oumem. Enn krwayan, tan ki kapav, li pa depann lor personn, li depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Tan ki ou kapav depann lor oumem, kifer ou vinn enn taklif pou lezot? Donk, le mwayin isi, se osi lasante. Kan enn dimoun ena lasante, Hajj vinn obligatwar dan sa moman la. Li ena larzan, li ena lasante, li pena okenn lot opsion. Li pena swa li. Allah finn fer faraz, li bizin reponn lapel d'Allah, li pa dir lane prosenn, li pa dir apre. E enn madam, li bizin ena enn mahram. Enn madam pa gagn drwa vwayaze san enn mahram. La tusafiru al-mar'a illa ma'a dhi mahram. Enn madam pa gagn drwa vwayaze san enn mahram. Sa se lalwa Allah. Sa se lalwa Koran. Sa se lalwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lalwa Allah, li pas odesi lalwa dimoun. Lalwa Allah, lalwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li priyorite. Mem ki lemond rod montre, vedir eksepsion, oubien donn permision, lalwa Allah, li pou touzour prime. Larabi si inn sanz sa lalwa la, sa se lalwa Larabi, pa lalwa Allah sa. Zame ti egal lalwa Larabi avek lalwa Allah. Pa exist sa. Larabi napa reprezant lalwa Allah. Lenn napa reprezant lalwa Allah. Kuwait napa reprezant lalwa Allah. Lezip napa reprezant lalwa Allah. Lalwa Allah se Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E ki lalwa dir, ki lalwa Allah dir, e lalwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan enn madam ki vwayaze, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tusafiru al-mar'a illa ma'a dhi mahram." Napa enn madam pa gagn drwa vwayaze san prezans akonpagne enn mahram. Alor donk, si enn misie, li ena larzan sifizan pou li al fer Hajj, li ena lasante, enn madam ena larzan, ena lasante, e anplis de sa, enn madam, li ena enn mahram, Hajj vinn obligatwar. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou enn kiksoz ki azordi nou pe sibir enn sitiasion, sertin dimoun parmi nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "La in shakartum la azidannakum." Si nou montre nou rekonesan vizavi Allah, Allah pou ogmant so faver lor nou. Sa pena okenn dout ladan, nou ena iman ladan. Tan ki nou montre nou rekonesan vizavi Allah, pou nou larzan, Allah pou donn nou plis. Pou nou lasante, Allah pou donn nou plis. Pou tou faver, tan ki nou remersi li, nou rekonet so faver, Allah pou fer adisionelman ankor faver lor nou. "Wa la in kafartum", me si nou montre nou ingra, toudabor nou pa rekonet mem, nou pa panse mem lor ki kantite faver depi nou lev dormi, faver Allah lor nou la. Ki kantite faver Allah inn fer lor nou. Li sifi kouma enn faver, frer an Islam, ou trouv ou pe asize dan masjid. Alor, kantite faver, me si ou montre ou ingra, ou pa pans lor Allah so bann kado ki inn donn ou. Ou pa remersie Allah subhanahu wa ta'ala so bann kado ki inn donn ou. Ou pa sezi loportinite ki Allah finn met devan ou, "Inna adhabi la shadid." Pinision Allah, Allah dir, "Mo pinision li tre sever." E enn de bann form de pinision azordi, frer an Islam, ki ou pa pou sape devan Allah. Konbien dimoun finn ena sa mantalite, linn postpone so Hajj? Kan Hajj, se ou ki ti deside kan ou pou al fer Hajj. Ou pa rapel sa lepok, kan ou anvi ou ti al fer Hajj? Lane dernie ou'nn al fer Hajj, ou anvi al sa lane la, ou ale, ou anvi al lane prosenn, ou ale. Ti ena enn lepok kot Allah subhanahu wa ta'ala ti met sa dan nou swa, dan nou disponibilite, le swa pou al fer Hajj. Kan nou ti gagn sa loportinite, kan mo anvi, mo al fer Hajj. Mo ena larzan, mo ena lasante, mo anvi al fer. E ena dimoun inn fer 30 Hajj alaswiv. Parski sete faver Allah subhanahu wa ta'ala. Konbien dimoun inn fer sa kantite Hajj la? Pa enn dimoun, plizier dimoun ki mo kone, 30 Hajj alaswiv, Allah so faver lor li, pena nanye pou zalou ladan. Pena nanye pou leker, vedir fer mal. So larzan, so swa, linn fer 30 Hajj, inshallah, omwin enn Hajj inn aksepte, ki Allah inn pardonn tou so pese. Me, ena boukou dimoun, kan li ti gagn sa fleksibilite, ki Allah ti donn li sa benediksion. Ki sa benediksion la, pa ti done a tou pei sa. Nou, mizilman a Moris, nou ti gagn sa faver. Lane ki nou anvi, nou al fer Hajj. Kan nou anvi, nou al fer Hajj. Nou anvi fer 10 Hajj alaswiv, nou fer. Pandan ki lezot pei, ti ena restriksion. Sitan ti ena dimoun ti pe al fer Hajj, oubien sitan ti ena bann regleman ki ti pe zer, regleman, vedir kan zot fer Hajj, nou, nou ti pe gagn pou fer Hajj touletan, me ti ena enn kategori dimoun ki li, dan sa bann moman la, li ti ena lasante. Dan sa bann lane la, li ti ena larzan. Sa madam la, dan sa bann lepok la, li ti ena so mahram. Enn kout, linn gagn sans. Deziem lane, sinkiem lane, 10em lane, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la in kafartum inna adhabi la shadid." Si nou montre nou ingra, Allah so pinision li sever. Mem si se pa enn form de pinision, me Allah so faver, li done, li pran. Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa li akord ou sertenn faver, ou pa pe servi faver la, ki li fer? Li donn li enn lot. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li partaz so faver. Li donn nou faver, enn faver pou enn rezon. Kifer Allah donn nou enn faver? Pou enn rezon, me ou pa sezi ou sans. Allah li pran, li donn enn lot dimoun. Me sa ki'nn ariv dan lakominote zordi, zordi aster pe al plengne pou al fer Hajj. Sa mem dimoun, pandan 10, 20 an, li ti gagn lokazion al fer Hajj. Non, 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 pli tar, kan mo pou mor. Kan mo pre pou mor, mo pou al fer Hajj. Aster la, kan li pre pou mor, li pe santi malakal mawt koste ar li. Aster li galoupe, mo le Hajj. Mo anvi vinn Haji. Me aster tro tar. Aster to lor lalis. Dapre kont la, dan 10 an ki to pou fer Hajj. Dan 10 an ki to pou fer Hajj. Zordi, sitiasion vinn koumsa. Eski ou koupab devan Allah? Wi, enn gro koupab devan Allah. Wi, ou enn gro koupab, ou ena pou al reponn. Parski lobligasion Hajj, se enn irzans. Ou pa gagn drwa postponn Hajj kan li finn vinn obligatwar lor ou. Ou'nn postponn, ou'nn kontign postponn, zordi, aster, se pa ou ki deside. Se enn sosiete, pa kone, nou pa pe met an dout nanye, vedir ki laba ki deside kisannla pou al fer Hajj, kisannla pou fer Hajj, eski li pe fer li dapre transparans, Allahu alam, nou pa pou rant ladan. Me selman sa ki inportan pou ou, se ki zordi, aster get figir, aster ou anvi fer Hajj, parski ou kone ou pou mor biento la. Me, ala la, ou pou al, si inn arive, ou finn mor, ou pa'nn al fer Hajj, ale fini prepar ou repons aster la mem ki ou pou al dir ou Kreater, kan Allah pou dir, be, rakont mwa enn kout, mo ti fer enn faver lor twa pandan 20 an, to ti ena larzan. Pandan 20 an, to ti ena lasante. Pandan 20 an, to garson ti ankor la, e ma seki li mor. Me tousala ki to ti fer? Non, to ti anvi amize. To ti anvi al lor pakbo. To ti anvi al fer letour, al fer vizit Lerop. To ti anvi viv kouma, vedir, laprins, laprinses. To ti anvi fer manze, bwar, to ti anvi amize. Ti halal. Me selman, anmemtan, to pa ti kapav trouv enn letan. Me vwala, frer an Islam, ala sitiasion. Enn parti dimoun ki finn gagn loportinite, finn sezi zot sans, enn parti dimoun ki finn gagn loportinite pou fer Hajj, me li pa'nn sezi so sans, azordi, aster, li dan sispans, eski li pou fer Hajj oubien li pa pou fer Hajj? Malerezman, frer an Islam, vwala sitiasion. Donk, nou bizin profit nou letan, frer an Islam, napa les travay vinn priyorite. Napa les dounia vinn enn baryer avek nou lobligasion Islam. Nou lobligasion islamik, li priyorite lor dounia. Travay, li pa enn pretex sa. Sirtou si ou pe travay pou ou, sirtou si ou gagn loportinite pou pran konze, alor donk, ou pa gagn drwa tir pretex pou ou pa al fer Hajj. Alor donk, vwala, selwi ki finn gagn sa faver Allah, ki li pe al fer Hajj, la, dan sa lane la, ki li remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver. Remersie Allah pou faver d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah inn donn nou loportinite, kone ki anmemtan ki Allah finn aksepte pou amenn nou laba. Savedir ou invite Allah. Allah inn swazir ou pou al fer Hajj. Ki ou pe al fer dan Hajj? Sa enn lot problem, sirtou Morisien. Boukou Morisien al fer Hajj, anfet, li pa al fer Hajj, li al vizit bizoutri laba. Ena Hajj koumsa, li pa kone ki li fer. Ena Hajj, li pa kone sipa li fer Hajj. Parski li, li gagn komann pou al kot bizoutri laba. Li fini so letan, li depans par 200 000, 300 000 pou li al dan Hajj, pou li al dan Makka, Madina. Kot li ete, dimoun pe lager pou rant dan Haram Sharif. Dimoun pe lager pou al fer salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Dimoun pe lager pou gagn enn salat vo 100 000 dan Haram Sharif, enn salat vo 1000 dan Masjid Nabawi, me li, bay Morisien, kala Morisienn, kot li ete, li kapav dir ou tou bizoutri la, sa la ki 1 gram konbien ete, lot la 1 gram ki ete. Li konn tou, spesialis. Li fini lor, li al elektromenaze. Li fini elektromenaze, li galoup deryer parfin, li galoup deryer jilbab. Eski, frer an Islam e ser an Islam, selwi ki finn gagn lokazion la pou al fer Hajj, eski ou pou al detrir ou Hajj? Eski ou pou al bril ou Hajj dan sa fason la? Si ou ena sa proze la, ou problem se pe al pas komann, mo tifi pou marye, mo bizin al aste so bizou. Pena nanye ki anpese sa. Me selman ou fer asa, shopping vinn priyorite, o detriman ou rezon ki ou pe al laba, be, bay, donn ou Hajj enn lot dimoun. Donn ou Hajj enn lot dimoun, pa al bril ou larzan. Napa al bril ou larzan, parski laba ou sipoze ale ki fer pou enn, ou met ou an reg vizavi Allah ki ou finn resi fer ou Hajj, Hajjul Islam. Deziem, frer an Islam, loportinite pou ki nou pese et pardone. Al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Enn Hajj ki inn aksepte, pena okenn rekonpans exsepte paradi. Ou garanti, Allah donn ou garanti paradi. Raja'u ila ahli kama, li retourn ver so fami, kama waladathu ummuh. Kan li retourne, si so Hajj finn kaboul, li retourne koumsi li fek pran nesans. Sel ibadat ki ou pa bizin demann pardon pou ou pese. Ou pese ant ou avek Allah. Ou pese ant ou avek Allah, sel ibadat ki ena sa pouvwar, sa lafors, sa benediksion Allah met ladan, ki mem ou pa'nn dir Allah pardonn mwa, mo ti fer tel pese. O Allah pardonn mwa, mo ti fer tel kiksoz. Zis sa Hajj la sifi pou efas tou nou bann aksion. Ki so valer sa Hajj? Alor donk, nou bizin, frer an Islam, kan nou pe al fer Hajj, bann frer, bann ser, zot bizin fini prepar zot pou demin zot napa al fer vilin dan Hajj. Morisien e lezot osi, zot al laba, olie zot gagn benediksion Allah, zot gagn koler Allah, lager. Man hajja, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki finn fer Hajj, wa lam yarfuth, wa lam yafsuq, selwi ki finn fer Hajj kouma bizin, li pa'nn fer pese laba, li pa'nn mank respe laba. Alor donk, li gagn sa faver koumsi li finn retourn, kan li retourne koumsi li finn pran nesans. Alor donk, kan nou al laba, nou bizin prepar nou, frer an Islam e ser an Islam, ki nou pa al fer mank respe. Parski pese dan Makka e dan Madina, li vo plis, li pli grav. Mem pese, si ou fer li Moris, si ou pou gagn 1000 pinision, laba ou pou gagn doub. Laba li vinn plis, parski se later sakre. Ou napa al fer vilin, ou kit Lil Moris, ou al fer vilin laba. Wi, dimoun fer vilin, dimoun pa fer namaz. Haji, li pe al fer Hajj, namaz li napa fer. Haji, behaya, li debout devan Haram Sharif, li pe fim gro gro taba, li pe get Masjid Haram. Haram. Pa gagn drwa fime dan enn plas sakre parski sigaret haram. Laba li pou al diskite. Laba li pou al fer ribat. Laba li pou al lager. Laba li pou al fer leker fer mal. E sirtou, bann ki organiz Hajj, zot bizin per Allah. Zot bizin per Allah. Parski sak dimoun pou al rann so kont dapre so responsabilite. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou sa sans pou kapav fer khidmat bann haji, alor an kontreparti ou pe pran servis, parski ou pe kit ou travay, fer li bien, napa kokin drwa bann haji. Napa kokin drwa bann haji, zot pey pou 100 roupi, pa donn zot pou 90 roupi. Pa rod tir profi lor latet haji, sa larzan plis sa haram dan ou lekor, haram dan vant ou madam, haram dan vant ou zanfan ki pou sorti lor dounia e dan axirat. Pran larzan sa ki ou hak, napa pran plis ki bizin. بما تأخذ مال أخيك بغير حق؟ Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, bazan lor kwa to zistifie pran plis avek to frer? Nou pa gagn drwa. Alor donk, fer atansion, napa triange. Bann ki organiz Hajj, e sirtou pa fer dimoun manz manze gate. Napa pran poul, karinn gate, relav li anba robine. Napa pran laviann ki'nn fini gate dan briani, relav laviann la. Aster lerla remet enn tigit masala pou kasiet so loder gate pou donn to frer mousalman manze. Eski sa ena sa? Wi, dimoun ki ena konesans mem ki fer sa. Dimoun ki'nn aprann din mem ki fer sa, ki ena sertifika din ki fer sa. Nou pa pe koz andeor la. Alor donk, zot bizin per Allah. Dimoun la inn donn ou so kas halal. Ou'nn dir li ou pou gagn de pla manze. Manze ki pa pou fer li gagn malad. Manze ki pa pou fer li al dan so linz. Manze pa pou fer li gagn disantri. Manze ki pa pou afekte so lasante, so zanfan, so madam. Fodre pa ki, akoz to pe kalkile la, mo pou fer de fet, mo'nn kalkile, mo'nn depans 10 000 roupi ek manze, manze inn gate. Be donn li, lav li, vedir, kouver li avek masala, lerla donn li manze, li pa pou kone. Wi, mousalli la pa'nn kone, haji la li pa'nn kone, me Allah li'nn kone ki to'nn fer. To sertifika ki'nn servi twa la. To sertifika din ki'nn servi twa. To kozri ki to fer ki pe servi twa. To konsians, kouma to viv ek sa konsians? To'nn fer enn frer mousalman, enn ser mousalman manz la, diri gate, kari gate, to'nn lav sa bann laviann la anba robine, to'nn rekwi li, san to'nn dir li. Petet mwa, mo ti kapav manz li, be oke, mo abitie ar sa mwa. Me selman tou sa bann frer, zot se hak sa, zot larzan sa. Kisannla fer sa, frer? Dimoun ki vinn lor mimbar koz din. Kisannla fer sa? Dimoun ki vinn lor mimbar koz din. Ki dir ou bizin sa laverite, sa foste. Se sa bann dimoun la ki demin, zot pou debout devan Allah, yawma tubla sarair. Li sekre. Ou pa kone, mwa mo kone. Mwa mo kone. Ou pa kone, me pou ena enn zour sa sekre la pou vinn piblik. Me nou pa per Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala. Bann ki pe al fer Hajj, se pa enn plas pou al badine. Ou bizin fini prepar ou mantalman. Ou bizin prepar ou sikolozikman. Ou bizin prepar ou kote din. Aprann pou ki laba ou pa al gagn zero avek Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin, premierman, frer an Islam e ser an Islam, bann Morisien al plengne laba, lager kouma rant dan lotel, koumans lager. Li ti pe panse li pe gagn robine an lor laba. Sa Arab, to anvi robine an lor, peye, vedir, Royal Hajj, wi, to kapav gagn robine an lor. To pe pey enn larzan, to bizin expect ki ena sakrifis dan vwayaz. Haji, ou bizin aksepte sakrifis. Vwayaz qit'atun min al-azab. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir vwayaz, se enn parti de pinision sa. Enn form de pinision. Dan vwayaz, ena taklif. Alor, pa expect ki demin, kan to pou rant dan lotel, to pe panse to dan Dubai, tou zafer elektronik, to tap to lame, to trouv aircon. Non, pa koumsa laba. Li pa koumsa. Bizin aksepte ki trwa, kat dimoun pou res dan mem lasam, ena sakrifis pou fer. Manze, li pa pou parey kouma dan to lakaz. Wi, bizin ena enn nivo rezonab, me selman to bizin prepar twa ki laba ena sakrifis pou fer. Sirtou dan lasam, ena plizier kalite mantalite. To pou res ek kalou intel, tiatia intel, bay intel, pa kone ki kalite figir osi pou vinn reste. Alor, ou bizin konn pran prekosion, aplik Lislam. Koz kan bizin koze, ou pena problem. Pa mel dan kiksoz ki napa konsern twa. To pou gagn mwins problem. Pa deranz to frer kan li pe dormi. Aplik Lislam dan lotel kot to pou reste. Napa disturb enn dimoun ki pe dormi, kat, sink dimoun pe dormi dan mem lasam, sakenn ena so ler dormi. Si to'nn lev avan, napa disturb to frer. Si to'nn dormi avan, li bizin pa disturb twa, ni avek to koze, ni avek to bann kado, to sak plastik, ki to pe leve, tire, ouver, ferme, pe disturb, lager leve, zoure, problem. E osi, frer an Islam, nou enn mizilman kot nou ete, bizin ena desans. Fodre pa ena lindesans. Napa dir kouma sertin bann dirizan, bann ki fer, bann biznesmenn Hajj. Madam, misie pe patouy dan mem lasam, mahram pena. Lindesans, li vini, li fer seytan. Nou tou frer, ser la. Nou tou frer, ser. Kiete sa? Savedir kan nou tou frer, ser, savedir madam la gagn drwa pa met zilbab vinn devan twa, ek rob desam, rob dormi. Nou tou frer, ser. Savedir zis pou ki akoz twa, pou ki lasam la, parski pena boukou plas, to'nn bizin pran tou pelmel mete parski pa'nn gagn plas. To bann plan pa'nn reysi, lotel ti pa'nn manday twa, pa kone ki'nn fer. Finalman, to'nn gagn tigit lasam, ki to fer? Pran haram, halal, met ansam. Misie, madam, met ansam, lerla fer seytan. Nou tou frer, ser la. Kan ser la pe dormi, to pe dormi kot to ser mem la. Sa osi ena dan Hajj. Me eski sa Hajj la pou fer ou gagn Jannat la? Sa kalite Hajj la ki pou fer nou gagn Jannat, frer? Savedir nou bizin prepar nou pou aplik Lislam, aprann Lislam. Nimero 1, seki kan ou al laba, fini kondisione ki ena sakrifis. Deziem, napa fer ribat. Trwaziem, tenir ou lalang. Napa agres ou frer, napa fer leker dimoun fer mal. Obzerv lalwa Allah. Bizin ena parda ant misie, madam etranze. Bizin napa, pena bann dialog, koumadir ou kamarad, koumadir ou frer, ser, vremem non. Etranze res etranze. E sertennman, frer an Islam, seki ou bizin al laba fer bann rit ki obligatwar lor ou, e pli inportan ki Hajj, se salat. Pli inportan ki Hajj, se salat. Ou napa gagn drwa al laba e ou rat namaz. Namaz faraz, li obligatwar. Alor donk, prepar nou, frer an Islam, e nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki sa bann dimoun la, zot prepar zot, zot aprann, parski enn de bann problem ki group Morisien fer fas, seki zot napa kone kouma pou fer Hajj. Oumra osi parey, parski sa bann biznesmenn la, nou pa pe dir tou dimoun parey, tou organizater Hajj parey, me enn ta koumsa, ki li so problem se pran ou larzan li, so problem se profi li. So problem se profi. Parski si li pe amenn 100 dimoun, lor sak dimoun so latet li fer minimem, ofisielman 5000, plis si li manday ou kote manze, plis si li pran ou manze gate pou li pa fer defet, enn dan lot, li gagn 5 a 10 000 roupi. Me lor 100 dimoun, li gagn 500 000 roupi dan komie zour? San fer nanye, li gagn 500 000 roupi dan 5 zour. Alor donk, ena dimoun li koumsa. Ena dimoun li, li so problem se ale fer biznes. Me nou, frer an Islam, nou bizin aprann nou din, parski ena bann moman, ena bann group ki dan Hajj, ena lafoul, ena lafoul. Par lafoul, e premie fwa al fer Hajj, ou pa kone kot sa Arafat koumanse, kot sa Arafat fini. Aprann avan ki anbet ou, parski sa osi finn ena ek Morisien. Morisien atann tou, parski se enn pep admirab sa, kouma nou dir. Parski ena Morisien, group la ki li fer, li pa pe kone, li pa pou kapav rant dan Arafat, tro tar. Kouma li pou dir so bann dimoun la, be pa pou gagn Arafat, si pa gagn Arafat, pena Hajj. Si pa gagn Arafat, pena Hajj. Ki li fer? Ki sa group la fer? Li bord dan kwin, li dir ou Arafat la. Ou kouma enn gro jahil, ou pa'nn aprann, ou pa'nn konpran. Zordi ena tou mwayin pou aprann. Zordi ena GPS, ena tou bann map, ou kone kot sa li koumanse, kot sa li fini. Mem si an arab, ou kapav tradir pou ou kone, met ou dan enn kwin, dir ou Arafat. E ou kouma enn bet inosan, ou pe panse Arafat, kan ou vini, ou pe amenn, ou met ou nom Haji tou, ou pa gagn Hajj, ou pena Hajj pou ou. Alor, bizin aprann. Lakonesans inportan pou pa les dimoun explwat nou. Lakonesans, li inportan pou pa les dimoun explwat nou. Frer e ser an Islam, nou napa gagn drwa al fer bida dan Hajj. Nou napa gagn drwa al fer shirk dan Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala finn met Hajj kom enn sinbol de tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala finn met Hajj kom sinbol de tawhid. Nou dir, "Labbayk, Allahumma labbayk." Ou pe montre ou prezan devan ou Kreater, labbayk, la sharika lahu. Pena okenn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou napa fer shirk dan Hajj. Nou ador selman Allah. Nou napa ador dimoun, nou napa ador anz, nou napa ador profet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nou model. Li finn montre nou pou ador selman Allah. Nou napa al fer shirk. Nou napa al demann ek kabar. Mem kisannla so kabar, nou demann selman avek Allah. "Idha sa'alta fas'alillah." Kan to ena pou demande, demann selman avek Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa idha sta'anta fasta'in billah." Kan to ena pou sers ed, sers ed avek Allah. Jahil, napa get Shia fer, ou fer parey. Parski Shia li avoy let dimoun mor li. Ena boukou Morisien jahil, li trouv bay la, li trouv madam la, li met zilbab nwar, li trouv misie la enn labarb avek enn tok, li krwar savan, pe avoy let, li si ekrir, li ekrir avoy dimoun mor let. Shirk, ou rant dan lanfer pou toultan si ou fer sa. "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah wa ma'wahumun nar wa ma lidh-dhalimina min ansar." Selwi ki finn fer shirk avek Allah, Allah finn fer haram lor li Jannat, so demer se lanfer, e pou bann inzis pena okenn sover. Sa se parol Allah subhanahu wa ta'ala, napa al demann dimoun mor laba. Napa al ador kabar, napa demann avek kabar, demann avek Allah, Allah ki tann tou, ki konn tou, ki kapav fer tou kiksoz pou ou, demann selman avek li. Samem ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, pandan 23 bann ane, li finn montre nou samem, kan ena pou demande, demann avek Allah. Ya ghulam, inni uallimuka kalimat. O mo ti garson, li pe dir sa avek enn sahabi ki apel Abdullah bin Abbas, ihfazillah, tajidhu tujahak, vedir metriz oubien respekte lalwa Allah, toultan Allah pou dan to kote. Ihfazillaha tajidhu tujahak. Idha sa'alta fas'alillah, kan to ena pou demande, demann avek Allah selman. Wa idha sta'anta fasta'in billah. E kan to ena pou sers ed, sers ed avek Allah. Kan to kriye, kriye selman ya Allah. Pa kriye nom dimoun. Parski ena dimoun inn gagn sa kalite formasion, li kriye, olie li kriye Allah, li kriye pir. Ki pli meyer, nou oubien kretien zwif, si nou desann sa nivo la? Ki nou bizin kriye Allah? Amman yujibul mudtarra idha da'ah. Kisannla kan ou an detres, li kapav reponn ou lapel? Wa yakshifus su. Kisannla kapav, kan ou dan difikilte, li avans ou maler? A ilahum ma'allah. Eski ena enn lot apart Allah? Allah subhanahu wa ta'ala pa donn nou permision pou invok personn exsepte li. Alor, napa al fer shirk kan ou pe al fer hajj, parski ou hajj pou vinn zero. Dimoman ki ou fer shirk, ou hajj vinn zero. Retourn ou lakaz. Oubien al lapes, parski aster pe fer laplaz partou dan Larabi. Al lapes, al fer plans avwal. Pa bizin met zilbab, nanye, ale, pa problem, me pa al fer hajj. Si ou pe fer shirk dan hajj, aret par la mem, ale al lapes. Parski ou pou gagn zero de tout fason. Al zwi inpe ou larzan, lanplas ou gagn zero net. Pa gagn drwa fer shirk. Dan hajj, dan Lil Moris, pe inport kot sa, ou pa gagn drwa fer shirk. Pa gagn drwa fer bida. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou pous ou zour qiyama, selwi ki fer bida, li pou gagn pouse avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam le jour du qiyama. Pou ena dimoun pou vini le jour du qiyama. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontan so ummat. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe atann pou li fer shafaat pou so ummat. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe bliye limem, li pe pans so ummat. Li pa pe gagn traka so madam, so zanfan, li pe kriye, "Ummati, ummati." Me selman kan ou'nn vini, bann anz pou dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Pa les zot koste ar twa, ya Rasoulullah." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kifer, mo ummat sa?" Bann anz pou dir, "La tadri ma ahdathu ba'dak." To pa kone twa ki kantite zot finn invante dan larelizion apre twa. Ki kantite bida zot finn fer apre twa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sorti devan mwa, ale. Pa koste avek mwa." Eski ou anvi vinn dan sa kategori la? Eski ou anvi ou kit Moris, ou'nn depans 200, 300 000 roupi pou al laba, pou ki zour qiyama, koz ou'nn al laba, ou'nn fer bida, ou gagn pouse avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Respekte lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Pa al invante. Demande, poz kestion bann dimoun ki pou dir ou, Allah pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, napa al fer bida, napa al fer inovasion laba, napa al fer shirk laba, parski tousala pou rann ou hajj enn gro zero, ou pou gagn zero devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, selwi ki finn prepar li, nimero 1, li finn prepar li moralman ki laba ena difikilte, bonis si so lavi vinn fasil. Dezieman, li aprann kouma pou konport li dapre Lislam, kouma enn vre mizilman, kouma enn madam mousalmann, kouma enn bon zom mousalmann, li konn konport li dan so parol, dan so atitid, dan so reaksion, e li konn hak so frer, li konn hak so ser, li konn so limit, li konn ki apel adab. Alor sa dimoun la, li pou reisi. E trwaziem, se ke li napa al fer shirk dan hajj, e li napa fer bida, inovasion. Sa dimoun la, kan li retourne, koumsi li finn pran nesans. Sa se kado ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn bann mousalmann ki finn respekte sa bann prinsip. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou ena taqwa. Nou bizin ena taqwa Allah. Selwi ki pe al fer hajj, selwi ki pe organiz hajj, nou bizin fer zefor ki nou fer dimoun respekte nou hajj. Nou bizin vizilan ki nou pa gat nou hajj, nou pa les dimoun osi gat nou hajj. E enn de bann kiksoz ki bizin preokip nou, frer an Islam, enn gro problem ki pe deroule tou le lane, se manday konsernan kourbani. Get sa bien, selwi ki pe al fer hajj. Selwi ki so fami pe al fer Hajj, fer atansion. Parski bann group, nou pa pe dir tel group fer sa, tel group fer sa, me enn kiksoz ki exist laba, Morisien osi, zot inn partisip dan sa kalite traizon. Alor donk, enn group Morisien ena 100 dimoun, bizin fer 100 kourbani. Alor la, ena enn Pakistane laba, ena enn Indien laba, ena enn Bangladesh laba, ena enn Bay laba, ena enn Afrikin laba, li so partner sa. Alor, 10 group Morisien vini, mo bann kourbani kote, ay la? Inn ale tir foto tou. Lot group la vini, mo kourbani kote, ay la? Savedir ou pe pey 10 group, ou pey pou selman 100 mouton. 10 group, vire tourne, lot la la pas sa sime la, lot la la pas sa sime la, lot la la pas lot sime. E la ou pa konpran nanye ou. Nek bouz, bouz bann kabri la, bann mouton la, dir ou la ou bouk la. Finalman, 10 group pe fer kourbani pou selman 1000 dimoun, pe fer kourbani pou selman 100 mouton. Ou mouton pa'nn konte. Ou pa'nn fer Bakrid. Alor ou bizin vizilan, ou drwa sa. Kan pe al fer kourbani, ou gete kot ou bann kabri, kot ou bann mouton, pou ki ou asire ki sa bann biznesmenn la napa spoil, napa anil, napa gat ou Hajj. Alor, vizilan avek sa problem de kourbani, frer e ser an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala inn met bann dimoun ki ena konesans. Kan ou pa kone, frer, mo frer, kan ou dan Hajj, poz kestion, napa fer dapre ou lespri. Kan ou pa pe konpran ki bizin fer, kan ou finn fer enn kit erer, napa demann organizater ki bizin fer, pa fer sa erer. Organizater li pa kone, taharat li napa kone. Ena organizater, taharat li pa kone. Ou pe panse ou tou organizater la spesialis konn din, non, ena taharat li napa kone li mem. Kan ou gagn problem dan Hajj, alhamdulillah, ena bann etidian ki'nn aprann. Swa si ou dakor pou demann bann Morisien, sinon ena bann dan dispozision Haji, bann sheikh depi Larabi ki koz angle, ki koz franse, ki koz ourdou. Tou langaz ki ou koze dan Moris, ena li laba, poz kestion, napa les neglizans kan ou finn fer enn erer. Alor donk, respekte ou Hajj, inshallah, kan ou retourne, ou retourn, inshallah, avek Allah so benediksion. Kan ou ariv Madina, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi." Napa lev zot lavwa dan prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bizin ena adab. Kan ou pou al fer salam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou bizin kone kouma fer salam avek respe. Pa vedir kan ou kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ou bizin ale, al kriye, al ris ou linz, al zet lekor, al fer, al beadab, non, avek respe. Debout devan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so kabar, ou dir, "Assalamu alayka ya Rasoulallah. Assalamu alayka, lape lor twa e benediksion lor twa, ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam." E dan sa moman la, ou bizin ena yakin ki sa lapel la, bann anz pran sa, inform Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski zis Allah ki tann tou plas. Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ou fer li salam, kouma li gagn sa nouvel la, li? Anz pran sa salam ki ou finn fer la, dir intel pe avoy twa salam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lerla li reponn lapel, li reponn ou salam avek adab. "Assalamu alayka ya Abu Bakr, assalamu alayka ya Umar." Ou fer salam lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek respe, ou fer salam lor Abu Bakr, ou fer salam lor Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, lerla ou sorti avek adab, ou rant dan Masjid Nabawi avek adab, ou fer ou salat, fer enn parti ladan, vinn pou bann tranzaksion ou bann komers, me laplipar ou letan, res dan lakaz Allah, profite e osi al fer ziarat, sa vedir sa plas kot ena bann gran, gran personalite ki finn mor, ki'nn antere, ou kapav pase, ale fer dua, al gete, al medite, al kontanple, e osi lanplas ou perdi letan, al vizit shopping centres, fer ou group leader amenn ou dan bann plas ki laba finn ena bann listwar, kot finn ena jihad, kot finn ena, vedir shahid, al vizite, lerla, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou benefisie, inshallah. Pa fer sa erer, pa les, ena enn kantite komersan avek konivans bann dimoun isi pou vann later avek ou. Vann lapousier avek ou. Ou al manz later, ou al gagn problem dan ou vant. Fer ou dir krwar later Madina, later Madina ena shifa. Kisannla inn dir sa? Allah inn dir sa? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan later Madina ena shifa? Ena, ale al grat later, amene, donn dimoun kado, dimoun bwar. Pa exist sa, frer. Nonsense sa, mo frer. Parski si sa ti vre, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, inn dir nou ki kiksoz ki ena shifa. Tou kiksoz ki ena gerizon, inn dir nou. Tou kiksoz ki ena barakat, inn dir nou. Me eski Allah finn dir, grat later dan Madina, ninport ki later kot li ete, eski gagn drwa pran sa manze? Eski gagn drwa pran sa bwar? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa? Pena. Pa fini ena sa bann kiksoz la. Alor donk, vizilan, napa rant dan sa zwe la, parski deryer la, kouma mo redir ou, sa bann dimoun ki fer gid la, zot ena enn deal avek sertin organizater Hajj. Pou amenn ou vizit kiksoz ki napa exist. Pou amenn ou dan tel pwi, dir ou tel pwi sahaba, tel sala ti mor laba, tel plas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti mor, se manti. Tousala manti. Mem dan kabaristan, pou dir ou gro gro map, laba intel inn antere, laba intel, manti. Manti, pena okenn map ki kapav konfirme exakteman kot sa intel finn antere, e sirtou Ousman ibn Affan, personn pa kone kot inn antere. Personn pa kone dan kabaristan, apar sertin bann sahaba ki kler, bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, sa li kouma rantre li devan la. Tou bann epouz, la li la, vedir dan kabaristan. Nou ena omilie, nou ena Ousman ibn Mad'oun. Wi, omilie, ena enn de, me laplipar personn pa kone kot sa bann map ki an sirkilasion, ki ou group lider pou donn ou, manti sa. Manti, parski dimoun ki kapav, pli kapav apropriye pou dir ou sa, parski mwa mo travay ladan. Parski mwa, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa lokazion pou travay enn an dan kabaristan, e mo seksion sete pou gard, pou sekiriz bann kabar Madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn faver Allah subhanahu wa ta'ala. Pa vinn dir mwa ki ena map, tousala se bann map frode pou kokin ou kas. Wa ma alayna illa al-balagh, sa se zis pou transmet le mesaz, ou pe depans enn gro sif exorbitan. Eski sa sif la li zistifie? Sa kot Allah ki nou pou al kone. Sakenn pou rann kont. Group lider pou rann kont. Organizater Hajj pou rann kont. ICC pou rann kont. Tou sa ki pe met sa barem pou rann kont kot Allah, swa ki zot pou sorti nil, swa ki zot pou ramas zot problem kot Allah, me definitivman enn gro sif, ou pa depans 300 a 350 000 a 400 000 pou demin ou gagn zero avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.